Robert Tong, i-video call mo na yung sagli ba pa mong Bobet? Kumusta ang kemo? Na? Ay, Bobet, ay nakilala yung Bobet. Kibagay kaya tayo kasing mabatang makatuknang. Barangay mabatang. Samal. Ay, kaya bataan, o tayo mo ba ring balen? Bala mo yan kami kaya kasi yung elementary. Lagwa mo video call mo na, oras na. Hello, Bobet? Naramdaman mo ko? Hello? Ay, hello? Aw, yan. O, daramdaman da ka, wawa. O, kumusta akin? O, pasing, ka pala yan. At lungal daw ko ng panayan ng house mo. O, tinganak ko kasi napon. Wa, may mangkala, hindi malat. O, nang ipatay la. Sabi ko nang ipatay kayo mo, alinak musi. Ay, o, manibayok ko yung pamanyalita mo, Bobet. Eh, kung itin dyan ng aliwa mong mano. Ay, paano baya mo? Dapat ang tikanini talaga, yung kapampangan, kaya tiking mabatang, ang pora kaya taking kalagiman, kaya taking abukay. Wa, o, minabak na ka? Ya ko, iba't ko pa kanyang kanining nagtrabaho. Wa, meron niya pong nasi. Nagluto kong sigang. Bata ka gulay. Baka nita kumapa ko biyahe, wa. Kapambisa ko milop sabaw. Awas to yan. Yak, pinimiwas na ako yung babi kasi panayak magrayuma. Patatas ko presyon. Ay, patya talaga dudulong imilet. Pasali kong marakalagule. Wa, kamangyang, repolyo. Wa, balasenas. Apalya, ay. Wa. Yak ko, piniragalwan da akong abyak. Bagong bait siya, wa. Pisali ko na yamo siguro po, may ragulya, wa? O nano, kapila ka umay, kini mabatang? O ano kapad mo? Ako na mo, ing umay kayan, king Angeles? O ayati ko nga duwang kaya ka. Suyod. Naning suyod? Ah, swe. Ay, nani daw kanya, Gigi, put down the volume of the TV. Kasabi kay iba pa mong Bobet. Manal ba yata ay Gigi? Ay, o titigatig na Kenny. Makanano pa seng, ati ko pang galawan, wa? Uy, takya kaming awang, sira-siraya. O, arane kasing balay. Sige, Bobet, minga ka Ken, bye-bye. Pangayayat na. Ay, mga luluno yata, na? Ay, alitong, in kasing kapampangan talaga ka rin, king sama lang po king abukay. Makanita, wa. Katunayan, in kapampangan da, yapin nita, yung original na kapampangan. Wa, niya minunalan din tang Rey Castilla, Kenny. Makanta yung bisan dang kapampangan. O temo lawen keng kay, mamasa kang matuwang kapampangan na diksyonary. Makanta na rin akit po, ing gule, hausan tamo ngayon, gulay, ya pa rin kanita. Ing Aldo, Aldaw, na kanita. Wow, o ing biga ka, hausan tamo Kenny, abyak, na kanita. O kaya taking bataan, abyak ya pamurin, o kaya abyak. Yung accent tamo kasi kete Pampanga, moderno ne, migbayo ne, mig-evolve ne. O nang itang ketang mabatang ang po ketaking kalagiman, happy nita, yung mas matuwang kapampangan. Ay, karakal mga babalo ka na ako ne. Patni ko naman buntok, bala mo galang, anyang high school ko, lalabang kay pautakan, nag-champion kami. Na? Yung kapampangan kasi tong language siya, ariya dialect. Tabalo na itong papahusod ang fake news sa dialect ya kaming kapampangan, ariya. Language siya, o temokot ng deng linguist. Uy, tapining pruweba. Tong nga manong kapampangan kasi, dakalya sanga, dakalya dialect, wa. Itapining pruweba niya pin language siya, ariya dialect. Kasi, atin yung dialect. O, nyapin minsan, aliwain gege keng makabebe, aliwain gege keng tarlak. At saka nung mapansin mo minsan, miyaliwala rin salita, para kay Meto mabage. Hanapin baba mong Bobet, and then, titigatik na Kenny, na, o balong yung Brucera Anita. Lilintik, Kenny kasing Pampanga, lilintik, mo. Kaya naman, ano pa kasing sinabi na nandun, musiko, na, tuki ko, iburi ng sabyan, o makanano, galaw na ako naman, yatsi mong melet at niya nga balbalapinggan. Nandun kaya tang kusina, anyang magluto yung bakang, ating bulay. Ay, niyawan na kang baba mong Bobet. Hey?